Dameni tuanima saya totong mia di rohata ganup. Barita naulini Tuhatta Yesus Kristus mangihuton nabadia Markus. Dungi rap marpungu matu jolona aka parise dot deba sianaka siboto surat naung rosian huta Jerusalem. Jadi di dana sidama deba sian aka sisianna na jor-jor mangar roti sojolo marburi. Ayang golak parise nang nasa Jahudi dangolo mangan. Ia sojumolo takas di usa tanganna mangihut ton adat niaka si tua-tua. Nasianona pe dang dipangan sojolo diuras. Jala godang do pena asing si tiop siradotan. Songon pamuriot di akka panginuman ged di dohot hudon. Jadi di sukunaka parise dot akka si boto surat maibana. Buasa so diuton akka si seami ada ni akka si tua. Airamu do tangan namangan roti. Alai ni naibana mamandok nasida. Sitong do dapok dihamu pangas sina sinirakon ni si Jesaya. Songon natar surati. Dipa puji-puji pamangan ni bangso odo au. Alai ya rohana sida daudo sianau. Jala magopodo pabain nasida pasangaponau. Ai patik-patik ni jolmado di pudahon nasida. Ai tading do patik ni debata di baik kamu lao mangaradoti adat nasia jolma. Laos didok matu nasida. Leak matong ditopas hamu patik ni debata lao mangaradoti adat muna. Ai didok si Musa odonian pasangap ma amang mudo inangmu. Aku ni ia nama burai amana manang inana si pusaodo. Alai hamu mamodahon dohonon ni halak matu amana manang tu inana korban lapatanna pinelehom ma taganon na patut hian pangurupiokku diho. Asadang dilo samu be ibana paturehon agia dia mana manang di inana pe. Gabe di segai hamu do hatani debata dibain adat na pina dalam muna. Jala gudang na sumatu sido di ulahamu. Songonima barita na ulini Tuhan. Puji-pujian madiho ale Kristus. Kadongan sisa porsiaun. Gabe sisen ni Yesus mangulah ruhut do manang rohadot pikiran na ias jalapita. Oma judul ni pangarimangion di bagasan sadarion. Adong do na tua-tua. Tuat na didolok matukot to siala gudi. Adat dot pinukan yo puta parjolo. Ihut ton hita siap pudi. Oma tonanya ka oputa namarisi pode si ulahonon asa mertua. Patik ima mangaramoti jolma unang lipe sia dalana. Ima sitidangi hati goran. Dilapati akka oputa do tona ima toto poda ima sulu-sulu. Patik ima tukot. Ima lobu-lobu. Sulu-sulu bitang tulaklak niat tadalan. Niarit batang garudu bahe si penitagan. Naso lupa di naso lolos di padan. Natalu di udang-udang. Ima naso haulahan. Donga sapor siyaw. Songoni do niat dipangido halak parise do si boto surat asa adat manang hasomalan naung dipukan ina tua-tua na parjolo diuton akka halak-halak Jahudi rupani maburi tangan ada orang somangan pasangapon na toras mana di ida ni Yesus siap pangalahon na sidei dang diso daw Yesus akka patik manang adat ni halak Jahudi na dipasahat ni halak parise do si boto surati.
pangalahoni nasida do dang dos tunani dokna. Jumolo ro muse diradoti nasida aka uhum ni jolma dibadikon ni Tuhani. Ido alana dipatigor Yesus aka padohan ni nasida. Sipata ya dora tabegi manang tatangi ho padok namadok padohan namadok. Hebat dia mah udah. Pasiad do songo si boto surat do ala parise pangalahon. Subuyo ti pilit. Iko pas do songon na diroham. Jalikon hatam do musi siwan na sauta. Parang galua non dakola di bagasa ritus sabing ruhut. Ritus babadiahon imata daha badiahon naik kod di peop salak jolma molonanang jono do tu debata. Ia semaniar roha suang songoni pikirat. Alai halak pariseon saya holan na ruhu do diulahon ruhu niulahoni do diodolhon alani do dipabadio Yesus do ipolani uhum manang adat i manalau mengajarhon songo dia rumang nadinggan do sitong nalau makormati debata kadamang dainang manalau si baenon aka uhum manang aturan di baen asalam denggado para lea-lea doho debata. Aka uhum aturan-aturan di liturgita di garajeta asa buah dengga para lea-lea tu debata suang songoni dengga para lea-lea tu donga colma. Pakilalaon para lea-lea ni tung masai tarida manian sian roha doho pikiran na ias jala pulin. Dungi lam tarida madi pangalao marbungaram ma pangalawon marhite nasian elek ni roha jala roha na tulus mabuat jala mangulao tohonan parasi ni rohaon mabuan habur jua tudonga jolma marhite pangurupion omma las ni roha barita las ni roha nasiat debata amin.